السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض علينا صيام رمضان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Pemirsa PKS TV yang dimuliakan Allah. Marilah kita senantiasa meningkatkan iman kita kepada Allah. Di bulan Ramadan ini, marilah kita memperbanyak hal-hal yang meningkatkan iman. Karena iman itu turun dan naik. Sebagaimana sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis Ibnu Hibban mengatakan al imanu yazidu wa yankus iman itu naik dan turun yazidu bi taatillahi wa yankus bi maksiatillah iman itu akan meningkat dengan ketaatan kita kepada Allah dan akan turun ketika kita bermaksiat kepada Allah. Di antara yang kita lakukan untuk meningkatkan keimanan adalah: pertama, senantiasa kita berdoa kepada Allah. Marilah kita memperbanyak permohonan kita kepada Allah di dalam bulan ini, bulan yang penuh rahmat dan makfil. Yang kedua, marilah kita senantiasa memelihara kewajiban-kewajiban ibadah kita dan menambahnya dengan ibadah-ibadah nawafil, ibadah-ibadah yang sunnah. Yang ketiga, marilah kita memperbanyak meningkatkan ilmu. Senantiasalah kita belajar wabil khusus di bulan Ramadan ini. Kita tingkatkan ilmu kita dengan belajar. Yang keempat adalah marilah kita senantiasa bertaubat kepada Allah dan meninggalkan segala maksiat. Puasa di bulan Ramadan bukan hanya ibadah mahdoh saja, tapi puasa di bulan Ramadan ini bagian dari keimanan dan keyakinan kita kepada meningkatkan kesehatan kita. Karena di dalam era modern ini ternyata saum bisa meningkatkan kesehatan, yaitu mengkalibrasi kesehatan kita mengurangi segala hal-hal masukan-masukan yang kurang baik dalam badan kita mengurangi glukosa mengurangi gula darah dan membersihkan darah-darah kita bahkan ada sebuah penemuan terakhir di era modern ini sebagaimana yang ditemukan oleh seorang pakar medis Jepang yang bernama Dr. Yoshinora Osuma. Dia menganalisa sebuah hasil kesehatan yaitu autopegi. Autopegi ini adalah ketika badan tidak memasukkan apapun ke dalam badan kita yaitu dari makanan dan minuman selama 12 sampai 16 jam. Maka akan terjadi Regenerasi sel di dalam tubuh, sehingga sel-sel yang rusak itu dimakan oleh sel-sel lainnya dan sel-sel la, sel, timbullah dan muncul sel-sel yang baru. Inilah salah satu bagaimana kita meningkatkan keyakinan kita terhadap saum bukan hanya sekedar ibadah saja. Karena salah satu nasihat mengatakan, sumu tafsihu saumlah kalian maka kalian akan sehat dan hadis Nabi Shallallahu <tell> Alaihi Wasallam man soma imanan wahtisaban gufirolahu mata kodzama zambi barang siapa yang saum di bulan Ramadan karena iman karena peningkatan keimanan kepada Allah dan senantiasa mengharap ridho ampunan dan rahmat Allah maka diampuni segala dosa-dosanya yang telah lalu. Demikianlah mudah-mudahan bulan Ramadan ini senantiasa kita meningkatkan iman dengan berdoa kepada Allah, memelihara kewajiban-kewajiban kita, dan meningkatkan ilmu dan senantiasa meninggalkan maksiat dosa dan memperbanyak taubat kepada Allah. Lebih kurangnya, kami mohon maaf atas segala khilaf. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.